Bueno, primeramente, hermano Alex Charapa, hermano Martín de la Cruz, hermano, kaypima ñuqayku kay agradecido kani papá, kay chayaykamuwankichik kay humilde hogarniyman. Y kayma kay Diospa bendicionnin, y manama imayna agradecikuyta atiymanchu, aunque imaynaña mana allintaña Dios taytayta qatichkaptiypas, papaychapa bendicionnin mana faltanchu. Mano kaqaya kay sirvikuykuchkanchik kay madrugawpi, y sirvikuykusunchik ya papá kay Diosninchikpa bendicionninta. Gracias, hermano. Kay Diosninchikpa bendicionnin, kay madrugawpi sirvikuykusqanchikmanta papá. Kay iglesiapa hariki hermano La Hermosa Huayhuara. No, Iglesia La Hermosa Huayhuara. Distrito Paucarbamba, provincia Churcampa, departamento Huancavelica. Y kaynama papá, gracias kay visitaykichikmanta, kay chayaykamullawankichik, kay Ayacucho llaqtamanta hermano Alex Charapa. Gracias papá, riqsiykunki kay humilde wasillayta. Chaynallataq papá kaypi congregación kay Huayhuara, saludani segundo pastorta Fedencio Pessoa Meneses, su esposa, familiankuna, diaconisa Máxima Matamoros Pessoa, Jacinto Estrada. Chaynallataq saludani Lucio Córdoba Arias, su esposa, su familia. Y chaynallataq presbítero Artemio Flores, esposan, segundo presbítero Heraclio Gómez Arias, kay Hawkaypatapi riki. Pay segundo presbítero, como secretario Floreciendo Chinchay, como tesorero hermano Marcos Taypi, y chaynallataq como vocal Félix Taypi, paykuna riki kay región apostólicapi nanachikuykuq kaykuchkanku, y paykunata saludaykuni Diosninchikpa hatun sutillanpi. Amén. Hayka watanata pastor servikunki congregación michinki ovejakunata hermano? Ñuqaqa riki michkani papá, waqastinpas siempre imaña pasakuptinpas, aunque manañachik tantotañachu, pero hasta Dios taytapa munasqan punchawkama kallachkani, aunque lluqsikusaq o hinañapas kachun nistinpas, pero papaychapa munasqan punchawkama papá casi 20 años. 25 años. Chaynaña kaypi obrapi kallachkani papá, pero Dios taytapa yanapakuyninwan hermano Martín. Ah, muy bien, pastor. Chay paywan, mana paypa yanapakuyninwanqa manataq riki puyrichwanchu. Imayna kaptinpas siempre, no, pruebaña, sasachakuyña, imayna pasakuptinpas, chaypi siempre obrapi kachkaniku, hermano Martín. Muy bien, hermano pastor, siga adelante. Pastora, palabra que hermana, qamqa allintachu pastorllayta harkaysichkanki, hanaschu, qampa saludaykuya familiakunata, riki, quizás manapas riki atinkichu visitaykuyta, pero Adolfo, nantakama, socialnintakama saludaykuwan, hermano. Bueno, hermanos, primeramente agradecikuni taytanchikta y a la segunda, hermano Alex y kay hogarniyman chayaykamunki, ¿no? Distrito Paucarbamba, es anexo de Huayhuara. Agradecikuni. Este es mi sueño cumplirá, hermano, y tantos años ñuqa desearqani Dios, Diosninchikpa talentoyta, ¿no? Gracias, kaqay hora chayaramun y kay papayninchik bendición qukuwasqanta kaqay sirvikuykuchkanchik kay zona Paucarbambapi, hermano Alex, hermano Martín, el hermano Marcelo. Marcelo y kay saboreaykuchkanku hermanonchikkuna, hermanos, y gracias. Agradecikuni chaynaqa, hermanos, kay Huayhuara iglesiapi qalay congregante. Pase lo que pase, hermano, ñuqa kaypi servikuchkaniku Señorninchikta, pastoreachkaniku, hermano, como esposoypa nisqanpi hinapas. Chayna watakuna, pero imaña hamuptinpas, ariki, esposoy nin, lluqsikusun, lluqsikusun, kaykamalla, ñuqaqa risaqchu, niptinpas, ñuqa animaspay kachkani, hermanos, y agradecikuni Diosninchikta llumpayta, paymi tukuy ima yachachiwaqni, kallpanchawaqni. Chaymi ñuqa agradecikuni kay momento. Muchas bendiciones, saludani lliw hermanonchikkunata, qalay kay región Paucarbamba kaq. Gracias, hermanos. Provecho, sírvense la bendición. Paymi waway, hermano, kay waway especial, Diosninchikpa prueba quwasqan. Paypa sutinmi Ángelo, Yun Ángelo, un siervo de Dios. Kaqaya Dios qawachkan obrata, qawachkani, purichichkan. Yo sé que Dios munasqanta ruranqa paypa vidanpi y vidaykupi. Hermanos, un siervo de Dios. Bendiciones. Chao. Chao.